Tiyamike Mulungu chifukwa cha tsiku labwino limene watipatsa kuti tosonkhana pamodzi ndi kumva mawu ake. Zikomo chifukwa choti mwachiona chopambana kudzakhala nafe lero. Ambuye akudalitseni nonse. Tisanayambe tiyeni tipemphere. Oyera Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa choti ndinu Mulungu wamkulu, inu ndinu Mulungu wamphamvu zonse, komanso ndinu Mulungu wachikondi chozama. Tikuyamikani Yehova kuti mwalola lero lino tisonkhane motere ndi kumva mawu anu. Dalitsani wina aliyense amene wafika lero lino, ndipo dalitsani mawu anu kuti pamene akalalikidwa akakhazikike kunsi kwa mitima yathu. Mulemekezeke Yehova Mulungu wathu wakumwamba, chifukwa choti inu mutisamalira tsiku ndi tsiku, posatengera mphulupulu zathu, posatengera kulephera kwathu. Khalani ndi wina aliyense pompano pamene tiwerenga mawu anu ndi kumva mawu anu. Mudzina la Yesu Khristu tapempha. Amen. Lero ndikuwerenga mawu ochoka ku buku la Yohane chapter 9. Yohane chapter 9, ndipo ndiwerenga kuyambira pa verse yake ya 13 kukalekeza 25. Ndi ndime yodziwika bwino, si ndime yachilendo kwambiri. Ndime imene imakamba za kuchiritsidwa kwa munthu amene anali wosaona kuchokera chibadwire. Chapter chonsecho chikukamba za nkhani imeneyi, koma tingofuna tioneko ndime zimene ndatchulazo kuchoka chapter 13 kukalekeza 25. Kwinako tikamaphunzira tsiku lathu lero ndikhala ndikutchula kobe mavesi ena, koma kwakulu tiona mavesi amenewa. Ndiyamba kuwerenga verse yake ya 13, Yohane chapter 9 verse yake ya 13 kukalekeza 25. Tiyeni timvetsere mawu a Mulungu. Anapita naye amene anali wosaona kale kwa Afarisi, koma tsikulo ndi la Sabata limene Yesu anakanda thope namtsegulira iye maso ake. Pamenepo ndipo Afarisi anamfunsanso, umo anapenyera, ndipo anati kwa iwo, anapaka thope m'maso mwanga, ndinasamba ndipo ndipenya. Ena pamenepo mwa Afarisi ananena, munthu uyu sachokera kwa Mulungu chifukwa sasunga Sabata. Koma ena ananena, munthu ali wochimwa akhoza bwanji kuchita zizindikiro zotere? Ndipo panali kutsutsana mwa iwo. Pamenepo ananenanso kwa osaonayo, iwe unenanji za iye, popeza anakutsegulira maso ako? Koma iye anati, ali mneneri. Chifukwa chake Ayuda sanakhulupirira za iye kuti anali wosaona napenya, kufikira kumene adayitana atate wake ndi amayi ake a iye wopenya, nawafunsa iwo nanena, kodi uyu ndi mwana wanu amene inu munena kuti anabadwa wosaona? Ndipo apenya bwanji tsopano? Atate wake ndi amayi ake anayankha nati, tidziwa kuti uyu ndi mwana wathu ndi kuti anabadwa wosaona, koma sitidziwa umo apenyera tsopano, kapena sitimdziwa amene anamtsegulira pamaso pake. Mumfunse iye, ali wamsinkhu, adzalankhula mwini za iye yekha. Izi ananena atate ake ndi amayi ake chifukwa anaopa Ayuda, pakuti Ayuda adapangana kale kuti ngati munthu aliyense adzavomereza iye kuti ndiye Khristu, akhale woletsedwa m'sunagoge. Chifukwa cha ichi atate wake ndi amayi ake anati, ali wamsinkhu, mumfunse iye. Pamenepo anamuyitana kachiwiri munthuyo amene anali wosaona, nati kwa iye, lemekeza Mulungu, tidziwa kuti munthuyo ali wochimwa. Pamenepo iyeyo anayankha, ngati ali wochimwa sindidziwa. Chinthu chimodzi ndichidziwa, pokhala ine ndinali wosaona, koma tsopano ndipenya. Amen.
ndi ndime yosangalatsa kwambiri. Ukamawerenga pena umakhala ngati ukuonera kanema yazochitika msewero. Mutu wathu waulaliki tsiku la lero tikufuna tione kusaona kwa anthu oona. Ndi zimene tikufuna tione. Kusaona kwa anthu oona konzo khala ngati mutu osamvetsetseka bwinobwino. Koma tikamadutsa musimu I think tiona chimene ndikufuna nditanthauze. Kuti anthu awa amene ndi Ayuda, Afarisi, amene amadzitenga kuti anali woona ku moyo wathupi, koma ku moyo wauzimu anali anthu akhungu. Chifukwa chake tikufuna tione kusaona kwa anthu oona. Ndipo phunziro lathu likhala lakuti Yesu Khristu aonetsera kuti kutsatira malamulo achipembedzo sikungachotse khungu la uzimu. Kutsatira malamulo achipembedzo sikungachotse khungu la uzimu. Osangoti poti ndimatsatira malamulo ena ake amene kutchalichi adaperekedwa ndiye kuti maso anga atsekulidwa auzimu. Ayi, zosatheka. Zikutengera Yesu Khristu atsekule maso athu auzimu kuti tione kuwala kwake. Yesu Khristu ndi ophunzira ake tikaona kuyambirira kwa chapter chimenechi akutuluka kuchoka msunagoge. Ndipo akutuluka Yesu Khristu akuona munthu wopemphapemphayu amene anali wakhungu atakhala. Anali munthu wodziwika kwambiri. Sikuti anali munthu wachilendo ya. Chifukwa amene amapitapita ku sunagogeko anali kumuona pafupi. Munthu uyu anali wobadwa osaona. Ndipo Yesu Khristu anamva naye chisoni atamuona. Koma chinthu chimene tikuchiona ophunzira akufunsa poyambirira penipeni. Akufunsa kuti mphunzitsi tatiuzani adachimwa ndani kuti uyuyu akhale osaona chonchi? Kodi ndi makolo ake kapena ndiyeyu amene adachimwa? Chimene chikuonetsera kuti ophunzirawa mutu mwawo malingaliro awo anali akuti munthu akakhala wosaona zikutanthauza kuti adachimwa kapena wina akadadani adachimwa. Koma Yesu Khristu sakuvomerezana nawo. Akuti ayi, sikuti iyeyu adachimwa kuti akhale osaona kapena makolo ake adachimwa kuti akhale osaona. Koma kuti izi zidachitika kuti ntchito za Mulungu zitani zionetsedwe. Zimene zikutanthauzira kuti si vuto lina lililonse limene tingakhale nalo moyo wathupi limabwera chifukwa choti pali uchimo wina wake umene tidachita. Mavuto ena amabwera ndi cholinga choti ulemerero wa Mulungu utani uonekere, ntchito zake za Mulungu zionekere. Munthu uyu pamene Yesu Khristu abwera namukhudza naonanso ndi pamene pakuonekera ulemerero wake wa Mulungu. Munthu uyu anachiritsidwa osati chifukwa choti anachita ntchito zabwino, koma chifukwa cha chisomo chake cha Mulungu. Ndipo adakhala umboni wakuonetsera za moyo wauzimu. Maso ake atsegulidwa akuthupi. Koma sitikuona chokhacho ayi. Tikuonanso kuti ngakhale maso ake auzimu anataninso anatsegulidwa pamene akulingalira za chinthu chimenechi. Yesu Khristu anadza pa dziko lino lapansi ndi cholinga chodzabweretsa kuwala, kuonetsa kuwala kumene dziko lapansi limasowekera. Timakamba za uchimo mmawa uja kuti uchimo udakhala ngati watisokoneza tonse, wasokoneza ubale wathu ndi Mulungu. Koma pamene Yesu Khristu akubwera ndiye amene akudzaonetsera ulemerero wake wa Mulungu, kutipatsa moyo watsopano, kutipatsa moyo wachiyero, kutipatsa moyo umene ungathe kumulemekeza iyeyo moyenera. Ndiye tikufuna tionepo zinthu zitatu pa ndime imeneyi. Chinthu choyambirira tifuna tioneza kufotokozera kwa chozizwa chimenechi kuchokera pa verse yake ya 13 kukalekeza 15. Kachiwiri tidzaona za kutanthauzira kwa chozizwa chimenechi
kuchokera pa verse yake ya 16 kukalekeza 17. Ndipo pomalizira penipeni tidzaona kafukufuku wachozizwa chimenechi, pamene Ayuda ayamba kufufuza kuchoka kwa makolo ake mpaka kudzafika kwa munthu ameneyo, kuchoka pa verse yake ya 18 kukalekeza 25. Ndipo yambirira pa nkhani ya kufotokozera kwa zachozizwa chimenechi pa verse yake ya 13 akuti Ayuda anapita naye amene anali osaona kale kwa Afarisi, koma tsikulo linali la Sabata limene Yesu anakanda thope namtsegulira iye maso ake. Chimene atifotokozera poyamba kuti tsiku limene zidachitika izi linali tsiku la Sabata. Ndiye mukudziwa kuti Afarisi anali anthu amene tsiku la Sabata amaligwira kwambiri, amalitenga ngati chipulumutso, amalitenga ngati thandizo lawo kuti adziwike kuti ndi wopa Mulungu. Ndiye akufunsa kuti kodi iwe zinachitika bwanji izi? Ndiye akuyankha kuti anapaka thope m'maso mwanga ndinasamba ndipo ndipenya. Anapaka thope m'maso mwanga ndipo ndinasamba ndipenya. Zonse zimene zinachitikazi zinali kuphwanya lamulo limene analikhazikitsa Afarisi. Yesu Khristu sanaphwanye malamulo a Mulungu pakuchita chozizwitsa ichi. Anaphwanya malamulo a Afarisi. Chimene Afarisi anachita, anawonjezera pa lamulo lija loti usunge Sabata nkuyika poti malamulo lina, kodi ungasunge bwanji Sabata limene. Ndiye mwa zinthu zina zimene iwo anazika zinali zoti munthu sanayenera kukanda thope, sanayenera kusamba maso, zinali zosemphana, sanayenera kuyenda mtunda wautali. Koma Yesu akukanda thope poyambirira, waphwanya lamulo la Afarisi poyambirira, akumpaka m'masomu waphwanyanso lamulo la Afarisi. Ndipo munthu akumuwuza kuti pita kuti mtsinje wa Silomu katani ukasamba. Ulendo umene anayendawonso unali kuphwanya lamulo la Afarisi. Chimene Yesu Khristu akufuna aonetsere ndi chani? Anali kudziwa zonsezi, anali kudziwa kuti Afarisi sakondweretsedwa nazo izi. Koma Yesu Khristu akuonetsera kunena kuti kutsatira malamulo opangidwa ndi anthu chabe sizingathe kutibweretsera moyo umene Mulungu afuna. Malamulo achipembedzo ongobwera kunja chabe, osagwirizana ndi mawu ake a Mulungu, m'malo motibweretsa chifupi ndi Mulungu amatipititsanso kutali ndi Mulungu. Ndi chimene Yesu Khristu akufuna kuonetsera pa ndima imeneyi. Ndipo tikuona kuti ena mwa Afarisi ananena kuti munthu uyu sachokera kwa Mulungu pakuti sasunga Sabata. Chimene iwowo amachitenga kuti ndi muyeso wa munthu wochokera kwa Mulungu ndi kusunga Sabata. Koma ena akuti kodi munthu ali wochimwa akhoza bwanji kuchita zizindikiro zotere? Ndifukwa chake tikuona kuti ngakhale Afarisi awa maso awo akuthupi anali akupenya, koma maso akuuzimu anali akhungu. Anali asanatsekulidwe maso awo, anali asanazindikire chimene Mulungu akufuna kuchita pa dziko lapansi, anali asanazindikire cholinga chakubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Yesu Khristu anachoka kwa Mulungu ndi cholinga chodzakwaniritsa malamulo onse a Mulungu, chifukwa anthu a dziko lapansi analephera kukwaniritsa malamulo ake a Mulungu. Koma Afarisi mukudzikuza kwawo, mukudziyenereza kwawo, akulitenga lamulo losunga Sabata ngati lamulo la chipulumutso chawo. Kodi inu moyo mwanu ndi lamulo liti limene malitenga kuti ndi chipembedzo kapena chauzimu chawo? Chifukwa lero linonso alipo malamulo amene timakhala nawo m'mipingo mwathu, timawatenga ngati chipulumutso, timawatenga ngati chiyembekezo chathu, timawatenga ngati chimene chingatithandizire ifeyo kutionetsera kuti ndife ndi anthu auzimu. Kuti anthu akamatinena kuti ife ndife anthu opemphera, chimene amaloza ndi chani? Kodi amaloza ndi chinthu chimene nchobweretsa ulemu kwa Mulungu, kapena amaloza zinthu
zotsala, zinthu za dziko lapansi zimene mulibe moyo olompang'ono pomwe. Afarisi amene anali atsogoleri achipembedzo nthawi imeneyi, amene amadzitenga kuti iwowo ndi amene akusunga malamulo ake a Mulungu. Tikaona musimo akunena kuti ife ndife atumiki a Mose, kapena kuti ophunzira ake a Mose. Akuyiwala zimene Mose adanena kuti alipo akubwera wina Mesiya, mpulumutsi, mneneri wochokera kwa Mulungu, mverani iye. Koma chifukwa choti anali ndi khungu la uzimu, sanathe kuzindikira cholinga chakubwera kwake kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kodi ifeyo tikuzindikira zakubwera kwake kwa Yesu, kuti anabwera chifukwa chani? Kodi angachite zotani moyo mwathu? Akufuna ataonetsera chani cha Mulungu mwa ife? Akufuna atakwaniritsa chani kwa ife? Timadzitcha kuti ndife anthu opemphera. Kodi tidaona Yesu mu ulemerero wake monga amene afuna? Nkhani yakufotokozera za chozizwa chimenechi. Chinali chozizwani chimene wina aliyense sakadatha kuchikana. Ndipo pamene tikuona kuti Afarisi atamfunsa uyu, ataona kuti wafotokozera chimene chidachitikadi, adayamba kufuna kusintha tanthauzo la chimenechi, kuti chitanthauze zinthu zina zosayenera, chioneke ngati nchochokera kwa mdierekezi. Pa vesi yake 16 kukalekeza 17 akuti ena mwa iwo ananena munthu uyu sachokera kwa Mulungu chifukwa sasunga Sabata. Koma ena anati munthu wochimwa, munthu ali wochimwa akhoza bwanji kuchita chizindikiro choterechi? Pamenepo ananenanso kwa osaonayo, iwe unenanji za iye popeza anakutsegula maso ako? Ndiye chimene anayankha akuti iyeyu anali mneneri, munthu osaona uja amene adaona. Ayuda, Afarisi akumutchula kuti Yesu Khristu sachokera kwa Mulungu ali, chifukwa choti anaphwanya tsiku la Sabata pakuchita chozizwa ichi. Koma akuyiwala kuti iye Yesu Khristu anachita ntchito yabwino pa nthawi iyi. Mutati muganizire kuti kodi munthu amene anabadwa kuchokera anabadwa osaona, kenako aone nthawi yoti anali pa chipsinjo chachikulu, sakanatha kugwira ntchito ina iliyonse, amangopemphetsa wina nkumpasa kuti aone. Kodi chingakhale chinthu chachimwemwe kapena chinthu choti udane nacho? Ndi maso akuthupi ndi kudzikuza kumene anali nako Afarisi anachitenga kuti chinali chinthu cholakwika kwambiri. Kungobwerera pang'ono tikumbukirenso za mzimayi uja amene msana wake unali wopindika kwa zaka zingati? 18. Koma tsiku la Sabata Yesu Khristu adamukhudzaso, msana wake unawongoka. Afarisi adachitanso chimodzimodzi. Wachitiranji tsiku la Sabata? Malo moyamika Mulungu pa chozizwitsa chimene chinachitika, kuti munthu amene anali womangidwa musinga ngati imeneyi anamasulidwa, anachitenga kuti chikhale chida chofuna kuonetsera kulephera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Afarisi uwu unali mchitidwe wawo wakufunitsitsa kukhala wokhulupirika pa malamulo iwo amene adawayika, osati pa malamulo ake a Mulungu. Chikhristu pamene takhala tikufunitsitsa kuti ife tikhale wokhulupirika pa malamulo athu amene tawayika, posatengera kuti malamulo a Mulungu mawu ake amanena chani, Chikhristu chathu chidzamba kusokonekera. Chozizwitsa chinachitikadi, koma akukana chifukwa choti anali akhungu. Kuzimu, kuthupi anali woona, koma kuzimu
anali osaona. Ndipo kufika musimo pa verse yake ya 28 pamene akunena kuti ndipo anamulalatira iye nati, ndiwe wophunzira wa iyeyo, ife ndife a Mose. Ndiye anamutulutsa mukachisi. Ngati kumchotsa ndithu kumgwetsa kumpingo chifukwa choti anali kuvomereza zimene Yesu Khristu anachita. Koma kuona kuti kwa osaona chinali chinthu chachimwemwe chachikulu. Ngakhale Ayuda anali kunyozera, ngakhale anthu ena anali kukamba zosiyana-siyana, koma kwa iyeyo chinali chinthu chachimwemwe waukulu. Chinali chozizwitsa chimene moyo wake unasinthika nawo, osati kuthupi chabe yani, komanso ngakhale kuuzimu. Tikati tione koyambirira kwenikweni sanali kumudziwa Yesu Khristu amene kuti ndani kwenikweni. Atamfunsa anangoti munthu wina wotchulidwa Yesu. Pa verse yake ya 11 zati tione pali kukula iye akubvetsetsa. Verse yake ya 11 akuti iyeyo anayankha, munthu uyo wotchedwa Yesu anakanda thope napaka m'maso mwanga nati, muka ku Silomu ukasambe. Munthu wina wotchedwa Yesu. Koma tikaona pa verse yake ya 17 akunena kuti iyeyu ali mneneri. Ndipo tikatsikanso musimo pa verse yake ya 31 kufika 33 akuti tidziwa kuti Mulungu samvera wochimwa, koma ngati munthu aliyense akhala wopembedza Mulungu nachita chifuniro chake amvera ameneyo. Kuyambira pachiyambi sikunamveka kuti wina anatsegulira maso munthu wosaona chibadwire. Ngati uyu sanachokera kwa Mulungu sakadakhoza kuchita kanthu. Tikuona kuti pali kukula kumvetsetsa kwake kwa munthu amene. Poyambira angoti munthu wina wotchedwa Yesu, kenako akuti iyeyu ndine mneneri, koma kenako akuti uyu wochokera kwa Mulungu. Ndipo verse yake ya 38 akuti koma iye anati, ndikhulupirira Ambuye ndipo anamgwadira. Atakumana naye Yesu munthuyo nayamba kumfotokozera, chikhulupiriro chake chinakulanso. Anazindikira kuti uyuyu ndi Ambuye. Anazindikira kuti wachita izi si munthu wamba. Nampembedza Yesu Khristu. Kodi ife chikhulupiriro chathu nchotani kwa munthu ameneyo? Akunenetsa kuti ine ndinali osaona koma tsopano ndipenya. Simadabwitsa kwambiri lero lino kuti anthu ambiri kawiri timakhala tikumva mawu a Mulungu, timakhala tikuphunzitsidwa ndi kuona zintchito zake za Mulungu, zimene amachita, zimene anazichita, zimene ngakhale akuzichita lero lino. Koma timakhalabe anthu osakhulupirira. Timakhalabe anthu amene mitima yathu imakhala yowumitsidwa, osafuna kuvomereza kuti Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wathu. Mulungu anatumiza Yesu ndi cholinga choti ife adzatsekule maso athu auzimu. Tisakakamire zachipembedzo, tisakakamire malamulo achipembedzo. Titha kukakamira koma ndi zinthu zoti sizitibweretsera chipulumutso moyo wathu, sizikhala ndi thandizo lina lililonse pa moyo wathu. Koma tikakakamira Yesu, chimene iyeyo atiphunzitsa mawu ake, chimene atitsimikizira kuti ndinadza kufunafuna ndi kupulumutsa nkhosa yotayikana, chimenechi ndi chimene chingathe kutibweretsera chimwemwe mmoyo wathu. Palibe china chilichonse m'dziko lapansi chingathe kutibweretsera chimwemwe kupatula Yesu Khristu ndi chimene iyeyo atiphunzitsa. Chozizwitsa chimenechi chitithandizire kuwunikiranso moyo wathu kuti kodi tili pati. Ndipo tikaona pa verse yake ya 18 kukafika 25, Ayuda akufuna kufufuzabe za chozizwitsa chimenechi. Kafukufuku akuyambira kwa makolo ake pa verse yake ya 18 kuti sanakhulupirira za iye, kuti anali osaona, kufikira adayitana makolo ake a munthu wopenyayo.
ayamba kufufuza tsopano, sakukhutirabe iya, kungovomereza chimene ali. Ichi chimene chimachitika ndi anthu amene mkati mwawo moyo wauzimu mulibe. Timafuna tipeze zifukwa zoonetsera kuti chimene nchoonadi chikhale chabodza. Timafuna tipeze zifukwa zoonetsera chinthu chabwino kuti chikhale choyipa. Timafuna tipeze zifukwa zodzikometsera ife tokha kuti tioneke abwino pamene ndife anthu osokonekera. Makolo ake anayitanidwa, anafunsidwa, koma nawonso anali ndi mantha. Mantha awo iwo samafuna kuti achotsedwe ku kachisi. Chifukwa kunanenedwa kale kuti wina aliyense akangovomereza kuti Yesu Khristu ameneyu ndiye mpulumutsi wolonjezedwa, timchotse ku kachisi, apita kunja kwa kachisi. Ichi chimene chimachitika ndi anthu amene amayang'ana za dziko lino lapansi. Maso a dziko lapansi timangoona kuti kodi ndikachita ichi, kodi dziko lapansi linditenga otani, kodi dziko lapansi lindiona munthu otani. Makolowa ndi chitsanzo chabwino cha anthu ambiri lero lino amene amati akamva mawu ake a Mulungu safuna kuwagwiritsitsa ndithu, olanda amvetsa ndithu momveka bwino, safuna kuvomerezani, chifukwa maso awo amayang'ana ku zinthu za dziko lino lapansi malo moyang'ana zakumwamba. Alipo anthu lero lino amene oti akulephera kukhazikika pa moyo wawo wa Chikhristu chifukwa cha ntchito imene ali nayo. Kodi ndikatero kuntchito kuja nditenga munthu otani? Sanditenga munthu wopusa, sanditenga munthu wosokonekera. Macheza ndi munthu wina tsiku lina ananenetsa kuti ineyo ndimakanika kukhazikika pa Chikhristu cholongosoka chifukwa cha ntchito imene ndinayo. Nkumapanikizika kukhala pa chipembedzo chimene alilicho cholinga chofuna kuti asamale ntchito yake, ngandiyotse ntchito. Maso a dziko lapansi, maso a dziko lapansi amaona zinthu zimene tingapindule moyo uno. Maso a dziko lapansi sayang'ana chimene Mulungu amafuna. Abale ndi alongo, tikangoyang'ana zinthu za dziko lino lapansi sitingathe kumukondweretsa Mulungu, chifukwa zilipo zambiri mdziko lino zimene zimasokoneza, zimene cholinga chake ndi kutitengera kutali ndi chimene Mulungu amafuna. Monga makolo a munthu, iwo amangofuna akhale okhulupirika pa chipembedzo chawo, amangofuna aoneke bwino kwa Afarisi, koma sanali kufuna kuoneka opambana kwa Mulungu. Ili ndiye mene vuto lalikulu limene lilipo ngakhale lero lino. Anthu ambiri alipo amabwera m'machalichi koma kuti avomereze mitima mwawo kuti ineyo nditsata ichi ndi kuchita ichi posangana zimene anthu anena, simakhala chinthu chovuta. Chimatengera chisomo chake cha Mulungu kuti mitima ya anthu itembenukedi ndi kutsimikizika mtima kuti Yesu ndiye choonadi chimene ndifuna. Kodi ndi ziti zimene moyo mwanu inuyo zikukulepheretsani kukhazikika pa choonadi cha Mulungu? Kodi ndi ntchito yanji, zochitika zotani moyo mwanu zimene zikukukanikitsani kuchita chimene Mulungu afuna? Verse yake 23 akuti chifukwa cha ichi Atate ndi amayi ake anati ali wamsinkhu mumfunse yekha. Anadzichotsa okha, akudziwa kuti ndi mwana wathu, akudziwa kuti anabadwa osaona, koma pangolephera pamodzi chabe kuti avomereze amene wachita ichi. Alipo anthu lino amadziwa ndithu kuti adabadwa mu uchimo, akusokonekera chifukwa cha uchimo, koma kuti autaye ndi kumutsata Yesu chimakhala chinthu chovuta. Kudziwa utha kumadziwa ndithu, koma kuti mtima wako uvomereze chimene chija ndi kuyamba kuyendamo chimakhala chinthu chovuta. Kodi inu muli pano? Aliyense atati adziwunike yekha ndi chiti m'moyo mwake chimene chikumulepheretsa
kuvomereza choonadi chake cha Mulungu. Koma tikaona musimo pa verse yake ya 24 ndi 25 akuti pamenepo anamuyitana kachiwiri munthu uyo amene anali osaona nati, lemekeza Mulungu, tidziwa kuti munthu uyo ali wochimwa. Pamenepo iyeyo anayankha, ngati ali wochimwa sindikudziwa, koma chinthu chimodzi chimene ndidziwa, pokhala ine ndinali wosaona koma tsopano ndipenya. Akuti lemekeza Mulungu iwe. Chifukwa chani? Anaona kuti kuvomereza kuti Yesu Khristu wachita chozizwitsa ichi kunali kunyoza Mulungu, chimeneyo anali kuganiza maganizo mwawo. Uyo amene akuvomereza kuti Yesu wachita chozizwitsa ichi akunyoza Mulungu. Ndi akuti iwe lemekeza Mulungu, tikudziwa kuti munthu uyu ngodani, ngochimwa. Akudziwa bwanji? Chifukwa kuphwanya tsiku la Sabata maganizo mwawo. Koma munthu uyu tikuona chikhulupiriro chenicheni chimene chimakhala mwa munthu sichichita mantha ndi chimene wina aliyense anganene, sichichita mantha ndi zimene dziko lapansi linganene, sichichita mantha ndi zimene anthu a moyo uno angathe kunena. Chimene ndi Chikhristu chenicheni, kupembedza koona, chikhulupiriro chosasunthika, chosagwedezeka, chosatekeseka. Lero lino amene akusowekera ndi Akhristu amene chikhulupiriro chawo sichitekeseka, Akhristu amene sachita manyazi olo atayima pagulu bwanji kuchitira umboni kuti Yesu Khristu ndiye Mbuye, Akhristu amene dziko lapansi litakamba zina motani koma adzayima nji kuti Yesu ndiye Mbuye. Pakuti ngati ali wochimwa ine sindikudziwa, koma chinthu chimodzi chimene ndichidziwa, ndinali wosaona koma tsopano ndapenya. Kukhala Mkhristu sikufunika kuti utadziwa zinthu zambiri, koma ungozindikira kuti Yesu Khristu ndiye amene adatsekula maso ako auzimu. Basi kungodziwa chimenechi ndi kutsimikizika mu mtima mwako za ichi, olo anthu adakamba zina zotani zilibe ntchito, simakhala zopanda kuti ukhale Mkhristu wolimba. Sikufunika utadziwa zinthu zambirimbiri, sikufunika kukhala munthu wophunzira chotani, sikufunika ukhale munthu wotani wooneka bwanji mwa dziko lino lapansi zimene dziko lapansi limazinenera, koma ingozindikira chinthu chokhacho chimene chidasintha moyo wako, chimene chidakutembenuza, chimene chidasuntha pamene unali ndi kukuyika moyo wina. Ndinali wosaona koma tsopano ndapenya. Ayuda, Afarisi amene amadzitenga kuti iwowo anali opembedza moona, amene amadzitenga kuti iwowo ndi amene anapeza ndi kugwiritsitsa mawu ake a Mulungu, malamulo ake a Mulungu, chifuniro chake cha Mulungu, koma akulephera kuzindikira chinthu chimodzi, kuti iye amene atsekula maso akuthupi ndiyenso amene amatsekula maso auzimu. Iye amene amadzutsa anthu akufa ndiyenso amene adzutsa anthu akufa moyo wawo wauzimu. Iye amene amatsekula makutu a anthu ogontha ndiyenso amene amatsekula makutu amene adafa kuzimu. Ndipo iye amene amabwezeretsa moyo mwa munthu ndiye amaperekanso mtima watsopano kwa anthu amene amukhulupirira. Chikhulupiriro chanu chotani? Kodi mumukhulupirira Yesu ameneyo mosagwedezeka, mosatekeseka, kapena tikadachita mantha ndi zinthu zina ndi anthu ena? Kulephera kubwera poyera ndi kunenera za Chikhristu chathu, kulephera kuonetsera chimene ifeyo
chidachitika moyo mwathu. Ndimakondonena kawiri kuti iye amene moyo wake udasinthika ndithu, iye amene Yesu adayenda moyo mwake, sizidzatheka kukhala chete osanenera moyo. Iye amene adamasulidwa kusinga za moyo uno sangakhale chete osanenera chimene Mulungu adachita moyo. Kodi umboni wanu ndi otani? Chikhulupiriro chanu ndi chotani? Kupembedza kwanu nkotani? Kodi mumachita nazo manyazi kapena ndi chinthu chimene chimakupatsani chimwemwe moyo wanu? Ngati Chikhristu chathu sichitipatsa chimwemwe, palibenso kwina kumene tingathokoze chimwe. Ngati kupembedza kwathu sitipezanako mtendere wochokera kwa Mulungu, palibenso kwina kumene tingakapeze mtendere. Tidzakhala anthu onyoza, anthu ofuna kubweza ena, kulephera kubwera pamaso pake pa Mulungu mogonja ndi modzichepetsa. Ina mudaonapo anthu oti mwina adapemphera kwa nthawi yayitali, zidakanika, adabwerapo. Chimene amachita nchani? Kufoketsa ena. Kufoketsa ena. Chifukwa mtima wawo sudalunjike kwa Mulungu. Chifukwa mtima wawo sadavomereze kutsata Mulungu, koma angofunitsitsa kuchita zawo chifukwa choti akanala akhungu. Kodi khungu lanu lidachotsedwa la uzimu? Maso anu amaona akuzimu? Tidzapindula chani? Tikhale nawo maso akuthupi kumaona bwinobwino, koma maso a moyo wauzimu tilibe. Monga amene munthu amene saona wakuthupi amagwa mphompho akamayenda, ndi chimodzimodzinso munthu amene moyo wake wauzimu ngosaona, zotsamwitsa zimachuluka moyo wake. Koma ino ndi nthawi yabwino kuti tiyang'ane kwa Yesu ameneyo, amene adabweretsa kuwala kwa munthu, kuti abweretsenso kuwala moyo mwa inu komanso moyo mwa ine. Amen. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa choti inu ndinu Mulungu wamkulu. Tikuyamikani Yehova chifukwa choti munatsekula maso a munthu osaona uyu, koma simunatsekule maso akuthupi chabe, komanso munatsekula maso ake auzimu, kuti afike pozindikira ndi kuvomereza kuti inu ndinu Ambuye nakupembedzani. Ifenso Yehova tikupempha chimodzimodzi kuti mwa chisomo chanu ndi maukulu wanu tsekulani maso athu auzimu, kuti tikazindikire chimene inu muli ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu ndi kukupembedzani moyenerera, kuti tikachitire umboni za dzina lanu, kuti olo anthu atakamba zotani zoyipa za inu, koma tikakhale otsimikizika pa chinthu ichi, kuti ife tinali anthu osaona koma tinaona, tinali anthu otayika koma tinapulumutsidwa, tinali anthu osochera koma tabwerera kwa inu. Tipatseni ichi Yehova, ndipo ndikutilimbikitsa kuti tisakachite mantha ndi zimene dziko lapansi linganene, zimene anthu a dziko lapansi angakambe zokhudza ife, koma mitima yathu ikamasulidwedi koyenera kuti tikachitire inu umboni moyenerera. Mukhale nafe komanso kutidalitsa chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapempha. Amen.